dan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'd. Surat Luqman, surat 31 ayat pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Alif lam sareng mim genep harokat. Bila lam tak gitu. Gitu. Mi heula. Teras antawis lam sareng mim, mimna ditasdid. Alif lam tahan dua harokat. Amna mim gitu wianinya. Alif lam mim. Alif lam mim. Tilka ayatul kitabil hakim. Hudan wa rahmatan lil muhsinin. Alladzina yuqimunas sholata wa yu'tunaz zakah.
yudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidha huzwa ulaika lahum adzabun muhin. Wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbira ka'allam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqra fabashshirhu bi'adzabin alim. Mangawi handai ti bismillahirrahmanirrahim jidwa tilu bismillahirrahmanirrahim alif lam mim tilka ayatul kitabil hakim hudan wa rahmatan lil muhsinin alladzina yuqimuna sholata wa yu'tuna zakah wa hum bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan rabbihim wa ulaika humul muflihun wa minan nasi man yashtari wal hadithi liyudilla an sabilillah liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidha huzwa ulaika lahum adzabun muhin. Wa idza tutla alaihi ayatuna wal la mustakbira ka'allam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqra fabashshirhum bi'adzabin alim.
Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim. Hanya Allah yang mengetahui maknanya. Ini bagian dari mutasyabihat. Kita tidak mungkin tahu makna aslinya selain hanya Allah, karena Dia tidak menjelaskan kepada nabinya, maka kita pun tidak mendapatkan penjelasan yang jelas. Tapi bukan berarti Quran kitab yang tidak jelas, karena yang jelas itu ayat-ayat yang muhkam, yang pasti itu sudah sangat jelas. Ayat mutasyabihat itu pelengkap saja, kata para ulama, untuk menunjukkan betapa rendahnya ilmu kita. Tidak semua bisa kita tahu. Tilka ayatul kitabil hakim. Itu ayat-ayat kitab yang tegas, yang jelas. Hakim itu yang memutuskan, yang pasti. Kalimat tilka itu menunjukkan sesuatu yang luhur, yang mulia, yang tinggi. Ini menempatkan Al-Quran di posisi yang mulia, yang tinggi, yang luhur, bukan di posisi yang rendah, yang murahan. Hudan sebagai hidayah, petunjuk bagi orang-orang yang kebingungan, yang stres, yang butuh bimbingan, dan semua orang pasti merasakan demikian. Sahebat-hebatna Jokowi jika Firaun cenah cek emah anu najib mah anger we, dia butuh hudan, butuh bimbingan, butuh arahan. Arahannya itu adalah Al-Quran. Warahmatan, dan sebagai rahmat dari Allah. Rahmat itu anugerah. Ini konsisten Al-Quran. Surat Ar-Rahman yang menggambarkan bagaimana kemahapengasihan Allah. Itu ayat yang pertamanya sesudah Ar-Rahman, Allamal Quran, menunjukkan anugerah kasih sayang Allah yang paling besar. Itu adalah Al-Quran. Dengan membacanya kita banyak mendapatkan pahala. Dengan membacanya jadi syafaat buat kita. Syafaat itu mempercepat timbangan amal. Kalau syafaatnya banyak, bapak-bapak itu langsung masuk surga, mau dipariksa-pariksa aja. Cuma dikasih aja kita bahu biyamini dari sebelah kanan, sudah lulus. Bukan berarti nggak ada dosa. Di dalam hadisnya disebutkan Allah membukakan, orang mukmin itu melihat, dan ternyata ada dosa dan mustahil dosanya siapapun di kita. Tapi kata Allah, saya tutup dulu di dunia. Nu apal naon dosana Ustad Rohman nya Pasarimin abdi katinggalina soleh padahal mah loba. Itu artinya ditutup oleh Allah di dunia. Dan sekarang aku ampuni. Tadi pariksa langsung masuk. Kalau diperiksa di munakosah kan dina hadis nate manukisal hisab. Nukisah teh jadi bahasa di perguruan tinggi agama Islam. Munakosah sok kumaha sidang skripsinya Ustaz Rohman tangalaman. Moal mungkin buka udah lulus, mustahil. Dibongkar. Ya.
apalagi S2, S3, apalagi di UIK sidang terbuka ge anger we dibongkar. Beda di perguruan tinggi lain mah. Ustaz Dedeng cenarip di UPI mah sidang terbuka mah promosi we. Yo doktor anyar gitu. Nu alus-alus we. Ana cenah pernah nanya kanu doktor anyar, saya Ustaz Dedeng penyidangnya. Memberikan pertanyaan yang cukup berat ditoel cenah ku profesor gitu tah. Pak Dedeng, jangan kasih soal yang berat-berat. Ku ana teh dijawab cenah rip. Tenang Pak, saya sudah kasih jawabannya. Di UIK mah sidang tertutup, sidang terbuka ge wah dibongkar. Nah kalau dihisabnya dibongkar berarti kurang syafaatnya kana raka heula. Itu teh yang syafaatnya agak mendingan di sirotnya kan kata Nabi ada yang secepat kilat set eta nu syafaatna loba, ada yang secepat kuda, ada yang secepat unta, aya nu ngorondang nu ngesot sampai tercabik-cabik. Kan di sirot itu ada banyak pisau-pisau besar nyacak gitu tam cabik-cabik ya. Sirot itu jembatan di atas neraka, pasti panas, malah mungkin itu panas, tapi itu masih mending dapat syafaat. Di ujung sirot nabi-nabi, bukan hanya nabi kita saja, para nabi, para malaikat, Allahumma sallim, Allahumma sallim, ya Allah selamatkan dia, itu umat saya, tukang ngaji Quran, ngan ngajina Jumat beuting ngungkul. lumayan ge ribu panas. Nah kalau yang kurang syafaatnya digebrus di sirot kana neraka jahanam mula. Lamanya di neraka juga tergantung syafaat. Nya meureun nu syafaatna rada mendingan cepat dijahit di neraka. Nu syafaatna sakedik ya yang sedikit ya sangat lama engke we dikaluarkeunna di akhir geus hideung ban kitu dina hadisna ge. Jadi ini benar rahmat, anugerah dari Allah agar kita selamat dunia dan akhirat. Quran ini jadi rahmat karena seseorang dengan Al-Quran jadi lurus hidupnya, jadi berkah hidupnya. Kan kalau lurus hidupnya berkah, banyak manfaat ya buat keluarganya, buat dirinya. Kalau dia jadi politisi berkah jang rakyatna. Jadi ekonomina berkah jang rakyat. Ini rahmat. Beda kalau orang jauh dari Al-Quran, yang ada sebaliknya laknat. Jadi politisi dilaknat ku rakyatna. Nya mun hiji dua mah kaharti berarti nu mahiwal deui mah loba tuh nu ngalanatna. Padahal kata Nabi yadullahi ma'al jamaah, mayoritas itu jadi ukuran kebenaran ya, mun mayoritas ulama umat Islam melaknat, wah pikumahan ke di akhiratna itu gara-gara jauh dari Al-Quran. Pengusaha beunghar ku beungharna, boro-boro ku batur ku pagawena jeung ku dulurna ge dilaknat sieun ban. Ustad tong boro-boro ku batur ku muridna wae ge dilaknat, can boga guru teu balik teu ceureuh gitu. Dan suara laknat itu kan suara yang didolim, pasti didengar, pasti diijabah, moal teu diijabah orang-orang didolim itu. Ini pentingnya kita senantiasa merujuk Al-Quran, nilai-nilai dalam semua hal. Lil muhsinin, nah ini memang buat orang-orang ihsan. Ihsan itu selebihnya dari iman dan Islam, ya. Ihsan itu dasarnya iman, Islam. Lebih dari itu adalah ihsan. Kalau masih
standar iman dan Islamnya mual mungkin ihsan. Ihsan itu lebih dari adil kan? Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Ihsan itu kata para ulama memberi lebih dari yang seharusnya, menarik lebih dari yang seharusnya, lebih itu lebih kurang. Lalu memberi lebih banyak. Kalau harusnya bayar 1 juta, tahu ya sampai 10 juta gitu. Kalau harusnya nagih 1 juta, kena bayar lunas. Itu ihsan. Harusnya kalau disinggung itu marah. Ini mah tidak marah. Bahkan mengampuni, bahkan memberikan kebaikan. Nalongok panggeulana, wah jalma nu kitu kan. Aya lain nabi mah gitu. Level ustad we ge hese ngamalkeun kitu itu ihsan. Makanya wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kalau infak ketika ada can ihsan tama biasa Islam kene. Ini mah keur eueuh oge infak. Makanya yunfikuna fis sarra wad darra wallahu yuhibbul muhsinin itu standarnya ihsan. Makanya di hadisnya anta budallah ka'annaka tarah. Ibadah ka Allah teh geus siga ningali Allah. Allah itu ada di hadapan, terasa dekat. Urang mah pan kamari ibadah ka Allah pikiran teh Persib klasemen teu Persib klasemen. Keur ngaji teh malam Jumat teh bari jeung kieu we update skor. Allah malaweung. Fa illam takun tarau fa innahu yara. Kalau tidak bisa merasa melihat Allah, yakin dilihat oleh Allah. Jadi 2 makom ihsan. Maka dari itu kata Imam Ibnu Katsir di sini, nukuma ihsan teh ahsanul amala fi ittiba'i syariah fa aqamus shalah al mafruḍah bi hududiha. Salat yang fardu itu lengkap dengan rukun syaratnya diperhatikan. Wa auqatiha, waktu-waktunya apik. Nu ihsan mah lain datang pas ngong adan, sebelum adan sudah datang gitu kan di hadisnya. 27 kali lipat pahala salat berjamaah itu ka masjid memeh adan. Pan hese teh ngadaguan adan we sarereau ge da sieun ditita adan teh. Wa ma yattabi'uha min nawafil ratibatin wa ghairi ratibatin. Termasuk mengamalkan yang sunatnya baik nuratibah, nurawatib atau nunterawatib. Dua orang mana rawatib ge hese komo anu teu rawatib. Pajarkeun teh eueuh nyawa aya hadisna. Eueuh eta hadis Bukhari dikamanakeun. Fatwa para ulama ngajajar dina kitab. Eueuh naon? Eueuh teu diajarkeun ku guru atuh guruna tong sempit tong ieu wungkul guru teh. Loba guru teh. Para ulama teh guru-guru. Jadi boro-boro anu teu warawatibna nurawatib oge teu diamalkeun. Wa atau zakal mafruḍu alaihim ila mustahiqiha wa wasalu arhamahum wa qurabatahum. Lain mungkul zakatna silaturahimnya kerabat semua kabere. Kerabat ya semua kebagian, tidak ada yang terlewat. Urang mah tadi gitu kadang ingat ka batur, ka ustad, ka ajengan, ka kiai. Ramenya dina YouTube ge pengusaha saha. Si horeng ku mantan karyawan wah dikieu. Nu deukeut jeung mantan karyawanna pecat. Terkenalna dina YouTube wah pengusaha yang dermawan, dermawan ka batur kepada keluarganya sendiri para redit. Ini tidak ihsan. Jadi di sini ibaratnya api dengan kayu bakar, bukan api dengan air. Lamun Quran teh air, maka ngahijina jeung gulanya jeung cekopi, tong jeung sieun. Kalau ibaratnya Quran ini api yang memberikan kobaran cahaya,
itu kitanya harus jadi kayu bakar, jangan jadi api, jangan jadi air. Quran itu huda wa rahmah, tapi buat orang yang muhsinin. Kalau kita enggak muhsinin, mau nepi-nepi huda wa rahmatan teh mau karasa. Makanya dijelaskan selalu konsisten Al-Quran. Alladzina yuqimuna sholah wa yutuna zakah wa hum bil akhirati hum yuqinun. Selalu ya gambaran tipologi nilai ideal seorang mukmin itu dalam Al-Quran: 1. Sholat, 2. Zakat, nu katiluna kuat akidahna. Karena kalau sholat saja teu jeung zakat berarti sholatnya teu balik gitu. Zakat tungkul teu jeung sholat, zakatnya teu balik. Ieu mah dua sisi mata uang, gak mungkin sebelah. Dan wujud realnya itu ada di surat Al-Maun. Surat Al-Maun itu mengkritik orang-orang nu teu balik sholatna. Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Siapa mereka yang tidak peduli anak yatim, teu peduli fakir miskin. Cacakan fakir miskin teh karyawanna, dulurna, hare-hare we. Dan tidak mau al-maun. Al-maun itu kan puncaknya memberi, minimalnya memberi pinjaman. Boro-boro mere nginjem ge embung tanu kieu yukadzibu biddin. Jadi henteu bil akhirati hum yuqinun. Pan adin teh hari akhir kan, hari pembalasan. Isa paket salat, zakat, akhirat. Betul kita sudah bagus iman pada hari akhir, tinggal we salat jeung zakatna. Salat geus alus, zakat mau ditagih, teu ditagih mah teuing. Zakat geus alus, ke silaturahimnya, ke kerabatnya, ke karyawannya, ke fakir miskin, ke anak yatim. Saya kemana-mana sering kampanye, bisi lieur dengan anak yatim tuh di pasantren loba puluhan. Saya tadi rapat, Ustaz biasa tausiah naon mun cenah ieu. Awal sasi periode 80 juta atau mulai 20 juta, itu geus aneh. Dari mana nya kitu tausiah we? Ustaz Roman sok ditausiah. Aya dina grup orang tua, sana Ustaz Roman can mayar. Atau Ustaz Roman mah aman. Tuh gambaran loba keneh budak yatim fakir miskin bisi lieur neangan. Keun lari nu tarami ari urang anggota mah kabina-bina we. Sabara iuran anggota 10.000, 20.000. 20.000 mah atuh sabara bungkuseun nya. Oh, naik 25 sabungkuseun rokok atuh. Jadi lamun teu mampu bayar iuran anggota mah eta mah fakir miskin hate. Ieu kan aya bayar sakola memang berat. Bagi orang-orang tertentu berat. Cing aya teu perhatian. Ya. Ada enggak perhatian dari kita buat mereka yang membutuhkan, padahal fisabilillah kumaha ditarik ka luhur nu S1-na, nu S2-na, ya. Saya kebetulan bergelut di dunia itu da kieu tah katingali. Nu palakir miskin kuliah, komo S2 S3 mah. Dan mana keberpihakan zakat? Ustaz cenah ustaz umroh wae pan ustaz sok kritik umroh lain. Cete umroh jalan, ieu jalan. Kanu umroh urang ajarkeun cete gitu. Tong umroh hungkul, jang umroh bisa. Nilai ibadah kurban di kita dibacik sampai 1 miliar kan? Jadi sebetulnya mau dipaksakan bisa orang ngumpulkeun duit 1 miliar secabang. Ngan eta tah hese maksakeunana. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Itulah yang ada di atas hidayah Rabb. Di atasnya berarti hebat, yang melampaui gitu. Bukan di dalam lagi, sudah melampaui batas normal.
Dan itulah orang-orang berbahagia. Ini standar bahagia hakiki menurut Al-Quran. Kebahagiaan itu ada dalam keyakinan yang pasti. Sok jika bapak hayang kawin deui itu nambungeun pan gelisah. Teu pasti gitu. Atau ibu-ibu nu hayang kawin deui didegetan ku bapak tapi bapana teu mere kepastian pan gelisah. Kita punya Tuhan tapi kitanya gak meyakini, gak pasti. Dengan kepastian siapa Tuhan kita, itu bahagia. Kebahagiaan itu ada dalam sholat yang nikmat. Ya, makanya ini kita gak pernah bosan. Tingkatkan kualitas sholat. Lamun terus-terusan dihandap rek nepi ka iraha urang teh ngaji geus puluhan tahun, anu puluhan tahun atau mang tahun-tahun, tapi teu naik-naik. Agar nanti meningkat kenikmatan memberi, bukan di menahan. Lamun masih kene aya dina pikiran, hayang juga si anu na loba imahna, loba duitna, loba hartana, salah. Cek Nabi nu beunghar teh lain nu kitu, nu beunghar teh yang banyak berdermanya. Jadi ongko ahli ngaji lila tapi boga pikiran numpuk-numpuk, kuduna apa yang sudah diberikan. Geus sakumaha loba wakaf, sakumaha loba sedekah, berapa fakir miskin yang ditanggung, berapa anak yatim yang dikasih. Itu standar bahagia teh. Lain ditumpuk-tumpuk we bikin stres. Lalu yang berikutnya Allah menjelaskan standar kebahagiaan menurut orang-orang kafir. Wa minan nas, di antara manusia may yashtari, ada yang membeli ngamodal meuli. Lahwun, lahwa. Lahwun itu hiburan. Al-hadis itu omongan. Omongan yang menghibur. Liyudillah an sabilillah, untuk menyesatkan dari jalan Allah, agar tidak memperhatikan jalan Allah. Bi ghairi ilmin, tanpa ilmu. Bodoh teh, teu make wahyu, teu make Quran. Wa yattakhidha huzwa, dan menjadikan jalan Allah itu huzwan teh saperluna we gitu. Main-main teh konteks hari ini mah mun butuh we kana agama teh, teu butuh mah bae. Sakahayangna, sakaingetna, saka-saka we pokona. Kalau sedang musim politik deket ka masjid itu huzwan. Tidak musim politik mah jauh we. Ramadan nya wah kanu YouTube gua nah udah boga channel sorangan. Kurban geus kitu mah geus tujuan. Ulaika lahum adzabum muhin, itulah bagi mereka siksaan yang menghinakan. Di kitab-kitab tafsir ini hampir semuanya lahwul hadis itu apa? Al-ghina, ginanya pakai hamzah. Lamun gina teu make hamzah mah beunghar kan. Mun al-ghina lagu, musik. Jadi di antara manusia aya nu ngamodal hayang ngayakeun lagu, ngayakeun musik, apakah itu menyewa penyanyi-penyanyi atau lagu-lagunya saja. Di sini disebutkan menyewa penyanyi-penyanyi biduan-biduan. Keur hajat eta jangan ngayakeun nu kitu mah wani atuh sabaraha juta Kang Agung nu kitu teh. Nanya ka tukang hajat. 20 juta. Ari ustaz mah nikah halus 500.000. Pan teu sopan pisan teh. Yastarilah wal hadis teh. Kudu sarua minimal alusna mah ulah nu itu ya. Ka ustadkeun we kabeh. Nah inilah kenapa di rekan-rekan kita salafi udah satu kata musik teh haram. Ya, haram musik teh. Kenapa? Karena kata mereka musik itu, lagu itu
ngalang-ulang urang tina jalan Allah. Wa yattakhidha huzwa. Jadi jalan Allah itu agama teh serius. Urang serius ngamodal teh kana musik. Meskipun penafsirannya sekarang bisa diperluas lahul hadis teh filmnya, video pondok, TikTok, naon deui. Kan tuh ada hadis, lahun, humor, acara-acara drama, semua yang bentuknya hiburan. Dan itu orang ngamodal ayeuna meakeun kuota. Saya tadi kan update status 5 jam orang Indonesia nyoh HP rata-rata sapoe. Naon wae eta teh? Lahul hadis atawa ilmu. Mun lahul hadis tah eta berarti urang teh ngamodal meakeun kuota jang naon? Nah, TikTok Persib eta di pertandingan kahiji diulang-ulang we. Napikeun kanu kamari. Karena itu hemat saya masuk lahul hadis. Tapi ini semua jadi haram kalau liyudilla ang sabilillah. Kalau sekali-kali kan kata Nabi sa'atan wa sa'atan boleh. Tapi kalau serius ngemodal dirutinkeun ari kanu ngaji teu serius. Tadi teh ari jangayakeun studio di imah TV nu 55 in. Boxna wah ngamodal. Internetna 100 Mbps. Ngamodal. Ari jang ngaji barusan ada santri Ustaz cenah. Aya buku Khulafaur Rasyidin teu bade nambut. Nu nanyana beunghar, jawabe tong nginjem atuh buku mah meuli cenah gitu. Seriuskeun, paksakeun. Nginjem teh berarti tengah hargaan ilmu. Tanya punten bapak-bapak yang sok punya minjem. Da cek Kusdoroge orang yang paling bodoh itu orang yang meminjamkan buku. Yang lebih bodoh lagi yang mengembalikan buku. Maksudnya naon? Ya saking berhargana ilmu. Jeung diinjemkeun, da moal balik deui buku masih diinjemkeun. Jadi harus menghargai ilmu. Memodal. Wa idza tutla alaihi ayatuna, apabila dibacakan kepadanya ayat-ayat kami, walla berpaling mustakbiron, merasa sombong, ka'alam yasma, seolah-olah tidak mendengarnya, ka'anna fi udunai waqron, seakan-akan di telinganya ada panyocok. Ukuran apa Pak? Ngaji teh dina salat kita nikmat tidak imam sholat imaman panjang lamun teu kesel. Nah itu dina hatena loba lahwal hadis. Karena kita standar kebahagiaannya seperti orang kafir. Nu disebut bahagia teh nu menghibur. Ai ngaji Quran mah teu menghibur. Padahal ke orang beriman mah wa idza tutla alaihi ayatuna zadathum imanan. Dibacakan ayat-ayat Allah teh wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum iman. Semakin bertambah iman, semakin segar, semakin bahagia, lain kesel. Ini harus membuat kita muhasabah total. Saya pribadi kapaksa dina musik mun jeung barudak patupa cenah setel musik pek. Baik dari hadis lagi Nabi selama perjalanan mendendangkan lagu ngan lagu-lagu anu Islami. Dina mobil mah aya sunahna. Meskipun saya pribadi mending jempling we jangar. Nah usah nyetel ngaji geus apal. Tunu bang nyetel ngaji. Ini kalau kita masih enggak peka dengan Quran, jadi ngeunaheun hate teh kahibur teh lamun nyetel lagu tak eta nu dikritik ku orang salafi. Kalau nyetel lagu kali-kali kayak Nabi ya, hajat, sapar, Nabi sok cenah dendangkan lagu, enggak haram. Ngan memang syaratnya berat. Dinu hajat, dinu acara-acara Id, dan satu lagi sapar yang saya tahu.
Selebihnya dari itu enggak ada Nabi ngajakin. Fabasyirhu bi'adzabin alim, bahagiakanlah dia dengan siksaan yang pedih. Kenapa pedih? Karena Quran tidak ada dalam hatinya. Yang ada dalam hatinya hanya lahul hadis. Karena Quran ada jauh dari hatinya. Nya naon deui siksaana lain siksaan nu pedih. Mudah-mudahan kita selalu tergugah ya dengan peringatan-peringatan Allah ini, dan selalu membuat kita siap untuk introspeksi, untuk revolusi mental lah cek Jokowi. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.